Ya, sekarang sudah jadi, mesinnya sudah terpasang di rangka pesawat, rangka layangan pesawat terbang. Ini diikat di rangka pesawat ya, di badannya. Ini rangka dalam kanan kiri, diikat di rangka dalam, rangka luar, bawah, silang ya ikatannya. Dan ini diikat di tengahnya ini bambunya dicoak tengahnya biar nggak goyang kanan kiri. Dan ini buat penahannya juga di belakang, diikat di atasnya. Cara pengikatannya seperti ini ya, di badan layangan pesawat. Ini udah sangat kuat ya, belakang, bawah, depan, rangka dalam. Ini dicowak biar nggak goyang kanan kiri. Oke, jangan lupa like, comment, subscribe, dan share ke semuanya, biar kami makin semangat membuat video-video baru. Ini baling-balingnya pakai 4 kipas. Ini baling-balingnya bisa dilepas ya, ini pakai sambungan bambu kecil. Ini bisa dilepas, bongkar pasang bisa dilepas. Kalau kondisi tidak mengudara, ini bisa dilepas dulu biar nggak rusak. Ini bikin dari bambu kecil yang udah tua. Ini lagi parkir di atap. Seperti apa nanti terbangnya, kita ikuti terus ya teman-teman, ikuti terus nanti hasilnya seperti apa penerbangannya, bunyinya. Sukses, semoga sukses. Nah, ini kemarin juga sambungan ini ya, ini sambungan diikat. Bisa juga pakai bambu seperti tadi ya, tapi ini diikat saja. Kalau pakai bambu lebih praktis, bisa dicabut. Ini juga diikat, juga bisa dilepas ya. Kalau mau ganti ini, kalau mau ganti selongsongnya,
tinggal dilepas ini. Kalau apa patah atau gimana tinggal dilepas, sambung lagi, gampang, nggak pakai ribet. Jangan lupa like, komen, dan share, subscribe dan aktifkan loncengnya biar gak ketinggalan video-video terbaru dari saya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.